Apha sicela uba masibhale eli nani lapha ngokwamazwi. Anokwazi ulitsho ke eligama kuba kaloku xa ndinolitsho ingabe ndikunika i-answer. So iyafana ke kuthiwa masibhale ke lo 63.15 ngokwamagama. Ubona ke eli cala elise-left kwi-decimal licace gca lona kwikati emhlophe ehlungwini. Loo nto ke ithetha ukuthi sinobani sino-63, ngoma ndibhale nge-color different. Sino-63 sibe ne-decimal and then sibe no-1 and then sibe nayo no-5 ekugqibeleni. U-5 wethu simbhale. Indlela esinokwenza ngayo le nto inye xa ndinothetha inyani. Xa sinofanele sitshintshele le nto emagameni, siyakwazi uba lo 63 singambhala njani ngamagama. So yena nje ulula ngu-63. So ngu-63 lophi use-left kwe-decimal point yakho. So kule ndawo ye-decimal sibhala u-and. So uzobhala and. Yabona ke zimbini indlela unothi wenze ngazo ukubhala lo 1 5. Okokuqala ungathi 1/10 okanye in fact ungathi 1/10 and 500. Okanye indlela elula ungathi nje this lena ngu-1500. So 1/10 plus 500 ngu-1500. Mhlawumbi ingangenzi sense okwalo mzuzu kodwa uzayibona. So ngu-15 hundreds. So ya eli nani ke ngokwelingapha kwekoma ngubani ngu-1500. Udibanise u-1/10 no-500. Uzidibanise zombini. Okanye ke ungayibhala ngendlela mhlawumbi engathi mna inzima. So into yenzayo la 63 mos yena uhlalela la hlobo ngome ke ndimsike ndimbeka apha ezantsi. So ku-63 and so sibhale eli nani elingapha ke ngoku 63 and 1/10. 63 and 1/10 kuba besibhala la 1 ke. Wongeze omnye u-and 500. So and 500. 500. So ngu-63 and 1/10 and 500. Kodwa xa ujonge esesibini indlela esibhale ngayo, hayi ithande ungaxolisi kuba inzinyana kodwa yona lingaphezulu. Ubuyayiqaphela u-63 and 1500 ilula kwaye iyakwazi umntu ukuva uba uthetha ngantoni xa uyibhale ngola hlobo. Mhlawumbi ke okwalo mzuzu awukayiqondi nangokuba heyi kanye ndifuna uthini apha. So masiyohlule. So ngu-1/10 lo 1 lena ngu-500. So if ubungadibanisa lo 1/10 nalo 500 masiyetsho siyenze. So ngu-1/10 plus 500. So indlela besingenzayo kufumana intoni i-common denominator. So sizawuma utshintsha lena ukuze izofana nale ngapha. So sawuyitimesa ngo-10 ongeza u-0 nangapha ongeza u-0 nalapha ngezantsi. So u-10/10 over 100 no-1/10 into enye. So u-10 hundredths and 500 is equal to 15 over 100. Loo nto ke ithetha ukuthi yintoni 1500. So le piece le ndiyirawundishileyo apha ilinga no-1500 and that's why ke ngosisithi u-63 and 1500.